tini oro je sini kamborok sungui sini lukurok nasinglai tongmani sini Maharaja Birkhung go sini nasinglai tongmani sini lukurok ini temani banggi nasinglai tongka sebana nas 12 tarik Oktober sini Manania Presiden Drupadi Murmu sini Tripura Hasteo Kainan Nation oro international Maharaja Bir Bikram ni airport so nasinglai tongo sini parani je sini Thai barao jonjati buroi chelasun kono khapung khajake welcome khaina bai soro naisini tongo madam dusuk jorarago phai sokai no bone emnete time ke pune 11 ta tongmani haifan borok to official government official sangsi khaina ba borok kono jagaro pathagai rest ro khai borok boxap dito man ye tabo okhana ke 12 ta 12:30 ta khani man tabo to already 11 ta madam ni sini mungkisa anbun ke Kobita Jomatia yani besai kundo lal deborma ani bale an Jomatia deborma ro sui tongo ye party ke an अब BJP जनजाति ni state vice president hambai madam